Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، Gelî xişk û bira li berahiyê hîviya me ji Xwedê Teala ew e. Rebbil Alemîn rehmê bi me û deybabêt me û kes û karêt me her kesekê heq li ser me hebît em dua bo bikeyn ya Rebbî tu hemiya ji ehlê rehmê xwe hesab bikey. Ya Rebbî xweşî û rehetî û tenahiyê di vê dinyayê de bi rizqê hemiya bikey. Ya Rebbî her kesekê beref rehma te ve rehma te ve hat bîtin tu bi rehma xwe li gel bikey. Efî û aza bikey. Xêr û qencî û başêt wî jê qebîl bikey. Gunehêt wî bo wî bixefirînî. Cihê wî di qebrî de xweş bikey, di biheştê de şad û bextewer bikey. Ya Rebbî her kesekê di vê jiyanê de berê wî bideye rêka rast, qenciyê û çakiyê û başiyê bi rizqê wî bike, ji xirabiyê û guneh û mesiyeta dîr bêxî. Ya Rebbî tu genc û cihêlêt me berê wan bideye qenciyê û başiyê û çakiyê, berê wan bideye îbadeta te û viyana te û viyana pêxemberê te û viyana Peyvê te yê dixweş di Qur'ana pîroz de, Ya Rebbî tu me hemiya li dîwana Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem kom bikey û şad û bextewer bikey. Gelî xişk û bira, gelek cara wextê mirov gelek tengav bît, nexweşî û musîbet û bela êkî li dîf êkiyê dihêtin, bêna mirovî gelek teng bît û mirov gelek vêzar bît û gelek êciz bît. Bes zanî dergehekî hey û hewareka hey, însan hewl detin hewara xwe bigihîn te wî Rebbî, wî Xaliqî, bi hindê sebrê însanî dihêt. Lewa Rebbil Alemin bêjît Ela bi zikrîllahî tetmeinnul qulûb. Wextê Xwedê Teala Bîra te û Rebbil-Alemînî dihêt û ezemeta wî û şiyanêt wî û hêzêt wî û quweta wî dilê însanî mirtah dibîtin. Lewa hemî gava însan pêtivî bi hêzekê ye, bi quwetekê ye ku wextê însan tengav bîtin xwe mihtacî wî biketin. Lewa êkîş navêt Rebbil-Alemînî Es-Samed. Êkîş navêt Rebbil-Alemînî Es-Samed yanî tesmedû îleyhî fîl-hewaic yanî tu xwe mihtacî wî dikeyî wextê Tengav bî, wextê hewarek if te dikevît, wextê nexweşiyek if te dikevît, wextê pêwîstiyek te hebît, hewarê di xwe dê gihîniye Rebbil Alemînî. Ji ber hindê dibêjinê Es-Samed. Es-Samed ew e di zimanê erebiyê de meqsed ew e ellezî yuqsed li qeda'il hacat. Çawa di dinyayê de welillahil meselil a'la heke tu bizanî însanekî Tu mihtacî para wî, tu zanî însanekî dewlemend û yê merdê hey niyasê te ye dê çî berî hemiya çi ye def wî însanî çunku tu zanî heger ew nebît kesekê dîtir nîne bişêt harîkariya te biket. An eger te nesaxek hebît doxtorekê baş tu binyasî dê hewara xwe gihîniye wî doxtorî eger ew jî neşê belkî ti hindek rêk û dergeha bo te veketin bo hindek doxtorêt baş an xestêt baş da îlacê nexweşi û her Yanî sehkê her musîbetek, arîşeka ti mal da hewara xwe gihîniye êkê wesa bişê ti arîşa te hel biket. Yanî ew dinyayê de. Pa wê hizrê bike ew tiştê ti me pêtivî dinyayê de û di qiyametê de xiriyê destê ti Rebbil Alemînî de. Es-Samed. Lewa însan xwe mihtacî Rebbil Alemînî diketin û hewarê xwe digihîn te wî. Yanî êkî sifetê Es-Samed dibêjin Ellezî huwellezî leyse lehu cewfun wela ye'kulu wela yeşreb el-baqî-llezî la yefna wellezî lem yelid welem yûled. Yanî ev sifete xir yê Xaliqî ne. Yanî Es-Samed wextê tu dibêjî mena ew ew tiştî ji nav de yê xalî nîne, li hemî erda ye. Ew tiştê ne ne ji kesekê bûye ne ji kesekê dibî ne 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 ji çi tişt jê dibin. Ne dixwt ne vedixwt ne dinivîtin. Ne ne pêwîstî bi mirtahiyê ye û bênvedanê ye. Ev sîfete xir yê kamil yê tirê. Yanî lewa wextê tu dibêjî Es-Samed ev nave hemî kom bin dibin çerçovê vê navî ku em bêjinê Es-Samed. Lewa were sehkê jî Rebbil Alemîn yanî belaxeta Quranê û belaxeta zimanê erebî sehkê Rebbil Alemîn Es-Samed çunku me gotî ev mena xir jê derkevin carekê bi tenê ya di Quranê de hatî. Carekê bi tenê. Û di wê carê de jî di sûretekê de ku dibêjinê Sûretil Îxlas. Û ew sûret jî bes behsê Rebbil Alemînî diket. Qul huwallahu ehed, Allahu samed, lem yelid we lem yuled we lem yekun lehu kufuwen ehed. Bes behsê Rebbil Alemînî diket, behsê kesekî naket. Ew nav bes yê di wê sûretê de hatî û ew sûret jî em bînê Sûretil Îxlas. Sehî yanî bes eger însan piçekî erebiyê bizanîtin, şinî zanît bedaet û xweşî û lezzeta vê Quranê û çawa wesa ya pirêk û pêke ku mecalê şikê tê de nîne. Ev axiftina axiftina beşera bîtin illa axiftina Rebbil Alemînî bîtin. Lewa yanî wekî me gotî mena vê axiftinê ew e ewê tu qesta wî dikey û kesê dî ji bilî wî nîne ku mihtaciyê te biqetînî. Tu fi'len jî ji Rebbil Alemînî pêvetir mekî heye ku hewarê di xwe bigihînê eger tengav bûyn û nexweş bûyn ku bigihte me û hewara me bi kar bînît. Wextê tu hewarê di xwe bes digihînîye Xwedê Teala, tu bizanî di tengaviyê de û di berfirehiyê de tu bes ew e çêt mena wê îxlasa îbadetê dê bo te çêbîtin ku tu bes çavê te dê Rebbê te bîtin ku Rebbê te bihête tana te ev heye mena îxlasê û lewa navê suretê jî Suretil Îxlas e. Celewa gelî xişk û bira, ev nave gelekê pîroz û mibarek e. Navê Xwedê Teala hemî pîroz û mibarek in, bes evî navî taybetmendiyeka hey ku hemî navê dîtir dikevne di bin tayê vî navî ve evê pîroz û mibarek. Lewa Rebbil Alemîn ev nave ê xiste di vê sûretê de. Her hosa Pêxember aleyhîsselatu wesselam Dibêjîtin ecr û thewabêt vê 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 sûretê wextê tu dixwînî ku Sûretül Îxlas wekî di hedîthê de Pêxember aleyhisselam dibên bi Sahîh Muslim de ya hatiye ev rîwayete dibêjît Eyecezu ehedukum en yeqra'a thuluthel Qur'anî fî leyle gotî erê ma ma hîn neşên Pişkeka qur yanî heke Quranê bikeye sê beş, êk thuluth, êk beş ji wan sê beşa tu di şevekê de bixînî, sehaba hemiya gotê feqalu keyfe yeqra'u thuluthel Quran kî çiyê yanî sê beşê di Quranê yanî beşekê Quranê tu bi şevekê de bixînî, gotî ma hîn neşên qul huwellahu ehed bixînin. Yanî ev sûrete ecr û thewabê wê wekî thulutheka Quranê ye. Hindek ulema wextê hatine tefsîrê gotî bo çi gotî çiku thulutha Quranê behsê tewhîdê û sîfetê Xwedê Teala diket lewa gotî thuluthul Quran. Ecr û thewabê de jî thulutha her wekû thulutha Quranê te xandî. Yanî wê hizrê bike thulutha Quran yanî 10 cuz'ê Quranê te xandibin di şevekê de. Ev ecre û ev tewabe Xwedê Teala dikete di vê sûretê de, mena wê tiştê gelekê giring jî yê di vê sûretê de. Bisulman jê fêl bibîtin û îmandar jê fêl bibîtin, lewa Rebbil Alemîn berê me dete hindê ku em vê sûretê bixînîn. Lewa ew kesê vê sûretê dixînîtin û baş hizra xwe di van peyvê di nav vê sûretê de diketin û baş hizra xwe û vê sîfetê de diketin, wel wî însanî dihêtin ku hemî îstîcaba wî bo Rebbil Alemînî bît, îşkandina wî bo Xwedê Teala bît, daxwaza harîkariyê ji Rebbil Alemînî biket. Yanî hemî rêkêt wî bo Xwedê Teala çin, bo kesekê dîtir naçin. Lewa Es-Semed bi me gotî, mena wê Ellezî tesmudu îleyhil xalaiq ey telce'u îleyh. Yanî ew kes e ew ê xelk û mexlûqat xir qesta wî dikin. Li ber hindê wextê tu dikeviye tengaviyekê de, şerekî de û nexweşî dikevine tê de. Nîke mesela wekî bû nimûne ew tiştê evrûke li Filistînê çêdibît li Xezze. Hewara wan kî ye? Dinya xir dijî wan e. Hewara wan bes Rebbil Alemîn e. Hewara xwe digihînê. Eve ye wextê Samed eh eve yanî tu hewarî wextê dikeviye te kesekî tu yanî hemî zanên îşbilî Rebbil Alemînî kesekî dîtir nîne pê te hewara wan tana wan rêka bi wan veket hewarê xwe digîn çû wextê emel û hîvî bi kesekê nema rex û dewrê xwe hewar însan êkser hewarê xwe digihîn te Rebbil Alemînî eger tu keviye tengaviyekê de mihtaciyekê de Daxwaza harîkariyê dê ji kê key? Ji bîlî Rebbil Alemînî. Hewarê xwe însan yekser gazî dikete Rebbil Alemînî ku ew mihtac mihtaciya te bi qetînî tên. Eger însan tûşî nesaxiyekê bibîtin, gelek cara wextê me nesax hebîtin, te hindî te bir û kiret CCU de înaya murekkez de û dixtorî tu bêhîvî kirî û bêumêd kirî û tu sehkeyê cîhazê wî saet bû saetê dilê wî yê li kêmetiyê kêmatiyê de nefesa wî ya li kêmasiyê de hemî tiştê wî li kêmasiyê de dixtor te bêhîvî ke dibêje te êdî em neşên çi tişta lê bikeyn. Çi dimîn te dilê te de? Dibêje heke Xwedê Teala vê bizivirîn te ve dê zivirîn te ve. Heta axir lehze jî dê mîniyet hindê. Çunku tu zanî ji bilî wî kesekê dîtiye. Hemî kesa hewarêt me dê çinê heta heddekî. Bes gel tu gehiştiye wî heddî, ji wî heddî wê vetir tu zanî xilas. Ji bilî Rebbil Alemînî kesekê dîtir nîne bişêt bo te wî tiştî biket. Lewa yekser hewarêt mirovî yekser bi wî çin. Rebbil Alemîn dibêjte te wextê însanê îmandar heger îman hebî tu bi dirist e yekser Allahu Samed yanî hewara min berî ez bi wasiteyî van heta digihime te yekser hewara xwe bigihîne xwe. Ma beyna xwe û Rebbil Alemînî peywendiya xwe bi quwet bêxe, bi hêz bêxe. Ew ya ji hemiya fertir e. Lewa wextê em daxwaza hindê dikin ku Xwedê Teala me biparêzît, eyalê me biparêzît, sitare biketin. Em hewarê xwe digihîne wî çunku em zanê ji bilî wî kesekê dîtir nîne. Em hemî 24 saeta li gel eyalê xwe nîne. Eyalê me yê li siyarê xwe siyar bin, yê li van hay waya tên û çin. Em ji dua ziyetê çunku em zanîn bes Xwedê Teala şêt wana biparêzîtin. Em dua ji Xwedê Teala dikin ku wana biparêzît. Tûşî çi hadîsa nebin, tûşî çi muşkîla nebin, tûşî çi mirovêt xirab nebin di rêka xwe de. Ew dua gelek ca heke însan bi diristayî li gel Xwedê xwe peywendiya mirovî ya dirist bîtin, haşa lillah Rabbil Alemîn însanî bişkênît illa dê wî tiştî bo te bi cih bînît. Û gelek cara me bi xwe ya dîtî di jiyana xwe de çunku daxwazê û hewarê xwe digihînine Xwedê Teala tu yê tûşî musîbetekê wan haletekê bûyî tu dê bêjî wellahî heke Xwedê Teala ez neparastibim ez vê hadîtê an vê arîşê de ez daçim. Bes Rabbil Alemîn ez parastim. Em hemiyê diketîne di haletê to sal. Cotyar gelek cara me ya dîtî di welatê xwe de li gelek erda wextê baran nehên Hindî tihêne bi hemî şêwe û şikla baran nahêt, hişkatiye, av nema xelk vexwot, dar û bar şîn nabîtin, berhemê wê salê nabîtin, xelk dikevte di mihtaciyê de, xelk hewa dikete Xwedê Teala û çî dinivêjê di baranê diket da baran bihên. Çiku zanî ji bilî wî kesekê dîtir nîne ku însan xwe bigihînte hewara wî ku bi wî wan barana bînte xwarê. Di nav avekê de bî, di gemiyekê de bî, di nîveka behrekê de bî. Eger mewcê di behrê rabûn û pêlê di wê rabûn û tirs kete di dilê xelkî de, dizanî di wê gavkê de kesê dî ji bilî Xwedê Teala nîne te pê te hewara te. Teyarê de tu yê li esmana. Eger sayiqê wê teyarê gotî wela hindî em ê tiheynê divê dade tu bêjît em dî em ê tiheynê tayarê tu yê naderkevin. Halê te dê çi bît? Kî dihê te bîra te? Hizra xwe û kê dê key? Dizanî ji bilî Rebbil Alemîn tu wê gavkê de kesekê dî nîne. Ê te tana te û hewara te, te ji wê tengaviyê xilas biketin, wê bela wê musîbetê bo te ew ê dî biketin. Lewa gelî xişk û bira gelek kafir e, peywendiya me ne bes di nav dinyayê de bît, peywendiya me li gel Xwedê Teala jî bîtin. Lewa carekê êkê E'rabî navê wî Huseyn bû, hate def Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Pêxemberî gotê ya Huseyn kem te'bud. Gotê ya Huseyn tu ebdîniya çendê dikey? Gotê sittetun fîl erd we wahidun fîs sema. Gotê ez ebdîniya hefta dikem. Şeşê li erdî, şeş senem in û Xwedê Teala li esmana ye. Gotê femen li rahabike. Yanî eger tirsek bo te çêbît, tengaviyek bo te çêbîtin. Kî dê hête te? Tu duaş kê dikey ji wan her hefta? Gotê ellezî fîs sema. Gotê ew ê li esmana. Gotî, Wemen li rexebike, eger pêtiviyek te hebît. Ew tirs çû, eger mihtacek û pêtiviyek te hebît. Hewara xwe dê gihîn yekê. Gotî, Ellezî fis-sema. Gotî, Ew ê li esman e. Gotî, Pa ev her şeş e mena wê bi kêrê nahên. Eger xweşî û berfirehî û ew tiştê tu mihtac ha û tirsek bi ser te de bihêt, her ew ê li esmana bît, ev ê li erdî çi bo te neken, mena wê ew ê ji qesta ye tu Gotî welahî tu rast bêjî. Îna ew hemî gotî bisilman bû û ebdîniya wan her şeş sane ma hêla û ebdîniya Xwedê Teala bi tenê kir. Em jî gelek cara şehewatêt me, nefsa me, me bi erdî ve girê didet. Me bi xweşî û lezzetê dinyayê ve girê didet. Rebbil Alemîn hemî gava divêt me bi xwe ve girê det. Me bi esmana ve girê. Çunku eslen Xwedê Teala em ne xulqiyet kirîne bo vê erdî. Di vê erdî de fetreka kurt e, jiyaneka kurt e. Îmtîhaneke, têsteke dê bi me ket û dê careka dî çi vîne, çîne ve li esmana li gel Rebbil Alemînî di beheşta wî de jiyîn. Eger em kiryarê di baş bikeyn di vê dinyayê de misteheqî wê beheşt. Lewa tivêt ez hemî gava umêda min bi hindê vê ya girêdayî bîtin bi çi erdê dîtir nebin. Lewa gelî xişk û bira, Xwedê Teala dibêjîtin, Eger însan, Bizanît bo xweşî û nexweşî bes Xwedê Teala. Bo bo te yê li wêrê kesekê dîtir nîne hewara xwe digihîniye wîrê lewa jiyana xwe xirekê bo wî terxan ke lewa Rebbil Alemîn di Suretil En'am de û bejîtin Qulillah thumma dherhum fî xewdihim yel'ebûn Rêka Xwedê bigire û bihêle ew xelkê dîtir çi rêk bo xwe girtiye divê berevkîrê ve biçin dîfan de neçe. Dîf rêka Xwedê Teala bihere. Madem te zanî rêka Xwedê Teala ya heq e wê bo xwe jê bigire. Wê wê re rahere rêkê dî bihêle. Wederhum fî bihêle evê dîtir ew rêkê di bo xwe girtîn roja qiyametê Xwedê Teala dê heq û hisêba li gel me hemiya biketin. Lewa tu sehkê wextê Xwedê Teala heta suretê di Quranê tîn. Çunku însan tebîetê xwe de Dizanît quwete ku xwe îtîrafê jî neket ku Allah Subhane we Teala evrûke sehkê. Xelk ji îlhadê têr bû. Yanî ku bêjin Xwedê Teala nîne û ev kewne yanî hemî tiştê ilmî diyar ken ku divêt xaliqek hebît. Îca neşên bêjin înkara wicûda Rabbil Alemînî bikin. Dê çi xaliqekê hey bes hema ev kewne yê çêkirî û em ê têlay. Em ê têlay vêca em keyfa xwe dê pirê vebibeyn. Însan daxilî xwe de zanît xaliqekî heye. Zanît tişt çiko mustehîl e ez nikê bijim te ev telefon hema bi xwe yo xwe lêk day dê bi xwe dibije ev mirov eqlê wî neyê dirust e. Eger telefonek me bawerî pê nîne ku bi tenê çê bibît ev kewne xir çawa bi tenê çê bibît. Yanî tu vêt xaliqek hebît, tu vêt tiştek hebît ev kewne hosa bi vê rêk û pêkiyê ê xistiye berê. Celewa çi rêkê dînî nin xaliqekî hey bes em ê tihêlan dîn yanî meqsed jê daxilî xwe de derûnê xwe de zanît xaliqekî hey çê bî çend kafir bî çend mulhid bî îdîa hindê biket wextê dikevî te tengaviyê wekî me gotî teyarekê de û tayarê wê nevebin û dê zanît xilas dî mahîke zanît xaliqekî hey hewara xwe bigihîn tê. Yanî xwe heke bi nav jî nezanî, zanît quweteka hey ev kewne xiriyê destî de û ev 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 qewanînê yê danendî hewara xwe dêgihîn tê ku wî ji wê tengaviyê xilas biketin. Eh ev e derûnê ti me hemiya daye hey lewa xwe di wextê pêxemberî de jî eleyhî selatû weselam. Wextê Rebbil Alemîn sûretî Necm înan de xarê ser pêxemberî eleyhî selatû weselam we İza hewa ma zalla sahibukum ve ma gawa ve ma yantiqu anil hewa in huve illa vahyun yuha heta dîmahîkê fe'budhu vescud Xwedê Teala heta dîmahîkê emrê pêxemberî diket ku ebdîniya Rabbil Alemîn diket û sucdê diket bisilman çûne sicdê kafirê Qureyşê jî hindî hind axiftinê wê suretê bi hêz û bi quwet bûn hemî çûne sucdê li gel pêxemberî aleyhi heta kafir. Yanî tesîra dizanî derûnê xwe da, naxê xwe da zanî xaliqekî hey ew xaliq e ew ê ew ê ev kewne hemî çêkirî. Lewa jî wextê êk jinkek pêwîstî û mihtacî hebû çû dev zengînekê miletê xwe an qewmê xwe gotî baba ez a tengaviyekê de gotî heta tu Mihtaciya min jî neqetînî diviya dehmenpîsiyê li gel wê jinkê biketin. Gotê da biçîne erdekî kes me nebînî çûne çûlekî bi şevê. Gotê kes me nabînî tu nişbilî evan stêra. La yarana ehedun illa el-kewakib. Bes ev stêre me dibînin. Tê fe eyne mukewkibuha. Gotê pa kê ewê ew stêre danandîne wan esmana. Bîra wî û Rebbil Alemînî hat xwe ji wê gunehê dîr êxist. Ew jinik hêla û harîkariya wê kir. Lewa însan hemî çend ew însan berev gunehê ve çî dizanît quwetek û hêzeka hey, zanît xaliqekî hey, ew xaliq. Ah eve ye wextê em bêjin Es-Samed, yanî wextê çi rêk te nemînî tu bizanî ji bilî wî kesekê dîtir nîne tu hewara xwe bigihînî. Tu vî dilê însanê bigihte wê heqîqetê û wî waqiî. Lewa Ibn Teymiye rehmeta Xwedê Teala lê bîtin, bêjîtin wextê Xwedê Teala ebdî nexweşiya û musîbeta iddetê. Taban ji ber çi ye nexweşî û musîbeta? Gelek cara me seyda ma neşê Rebbil Alemîn neşê di jiyana me xireka xweş kete şêt. Bes wê gavkiyê tu xwe dê Xwedê te ji bîra te çît. Gelek cara Xwedê Teala heta di Quran innel insane la yatgha en ra'ahu istaghna ve tuhibbune tabiata insanî gel mal ketet lepêt wî de eger îmaneka qayim nebîtin illa ji wê rêka rast dîr kevît gelek cara. Lewa Qarûn ji qewmê Mûsa bû wextê zengîn bû welê hat ku İnne mefatîhehu letenû'u bihi ulil usbeti minel quwa. Yani welê hat vêca kilîlkêt qasêt wî xelkî evêt xudan ezelat rat kirin. Bes kilîlkêt yani wê hizrê bike ka çend bû. Welê hat dîme gotî innema utîtuhu ala ilmi ev ji ilmê min û bi zanîna min ne ne dana Xwedê ye. Lewa Xwedê te fexesefna bîhî we bîdarihil ard. Gelek cara însan mexrûr bîti di vê dinyayê de. Lewa Rabbil Alemîn nexweşiya, musîbeta, tengaviya dete me da mabeyna xwe peywendiyê di mabeyna xwe û Xwedê xwe xweş bikeyn. Gelek cara yanî hindek însan mesela rêkeka xelet ya girtî piştî gel xwe zivirî tûbe diket. Piştî wele seyda ewilî jiyana min geleka xweş bû ya misteqir bû piştî min tûbe kir îşnî musîbet bi serî de hatin. Yanî yanî welê hêt ev mirove yanî wê gavkê min xwe bişik bê erê ez ez hatîme ser rêka rast em boçî ewilî jiyana min a xweş boçî nîkeye. Xwe ew nexweşî Xwedê Teala dete te da mabeyna te û erdî de çawa wextê te divê darekê ji riha bîniye der ji nav wê axê. Rebbil Alemîn divê tu nemîniye tu wê axê de. Tu ne xulqiyet kirî bû vê axê, tu yê xulqiyet kirî bû wî esmanî. Lewa divê te ji wê axê bîn te der. Vêt ew ruh û rîşalê te birîne tu wî erdî de bîn te der. Tu ne bû vêrê hatiye xulqiyet kirî. Lewa nexweşiya û musîbeta dê te de da hêdî hêdî ji wê axê bi derkevî û beref esmana ve biçî. Lewa Ibn Teymîye rehmeta Xwedê Teala lê bîtên dibêjîtin. Wextî musîbeta dete însanî we lêtiye tu dê hewar kê yê bes da ew nexweşî û ew musîbet û ew belaş rêka te dîr kevît. Bes li gel wextî dê wel tê hêt ku heke fi'len meqseda însanî Xwedê Teala bît û fi'len Es-Semed wekî însan ew e ew ê bes ez hewara xwe bigihînimê. We lê têt lezzeta îbadetê û lezzeta duayê û lezzeta daxwazê ji Xwedê Teala dê pitirtir lê hêt. Yanî ew mihtaciyê bi qetît an neqetît bûyî ne musîbe ne muşkîle ye. Elmuhim ew peywendî di mabeyna wî û Rabbê wî de çêbû. Eve ya muhim e, eve ya esas e. Ew nexweşiyê di Xwedê Teala dide me boçî? Pêxember aleyhisselam dibêje me eşeddu nnasî belaen el enbiya fessalihun fel emsel fel emsel. Çiku da peywendî bi quwettir lê bihêt. Da ji rihêt wî ji nav vê axê bi derkevin. Da rihêt min û te ji nav vê axê bi derkevin tivêt bela musîbet me hebin, tivêt nexweşî me hebin. Lewa sehabe û tabiiya eger musîbet serî da nehatiban şikit xwe da dibir. Ah eve ye eger însan ew peywendî çêbû di mabeyna te û Rebbê te de ev tiştê xir dê ser te sivik bin. Bes gel ew peywendî di mabeyna me û Rebbê me de ya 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 zirav bît ya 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 bi quwet nebît ya bi hêz nebît neşên van mena têbigihîn. Lewa ev menaye çi cara em neşên tiştekî ilmî diyar keyn. Hesteke yê derûnî ye tu hest pê dikey. Wextê ew peywendî di mabeyna te û Rebbê te de çêdibît. Lewa hindek dergeh bo te vedibin. Tu wê îbadeta tu di mabeyna xwe û Xaliqê xwe de dikey, li çi erdê dîtir nagihne te. Lewa jî nefsa Ibn Teymîye dibêjîtin, Di îbadetî de xweşiyek û lezzeteka hey, lew elime biha l-mulûk lecaledûna aleyha bis-siyûf. Bêjît xweşiyek û lezzetek mabeyna te û Xwedê Teala çêdibî tu bi wê peywendiyê, wextê tu Xwedê xwe niyasî û ew peywendî di mabeyna te û wî de çêdibîtin, Ew tiştê dinyayê xirekê ji bîra te çît. Lewa eger melîkê dinyayê bizanib şîr û tîra dê hêne me de wê xweşiyê wê lezzetê ji me werbigirin. Lewa jî Mûsa eleyhîsselam carekê hişkatî di wextê wî de çêdibît bêjît da biçîn nivêja baranê bikeyn. Vêca çin nafrêkê de sehketê mêriyekê ya xwe qulipandiye ser piştê û dest û pêt xwe yê bilind kirîn. Bêjtê xilas. Da bizivirîne ve dê baran hên. Gotê çawa ya min? Gotê Xwedê Teala ev Heywane te ev ev mêriye bo me musexer kir ewa bo me dua diketin. Hema dê gotî bi dengê ewra hat û zivirîne ve her nivêj nekir. Wextî tu Xwedê xwe binyasî Rebbil Alemîn hemî mexlûqatê dê bo te musexer ketin. Lewa jî Pêxember eleyhîsselatu wesselam wextî dibêjît ew muallimun nasil xeyr dibêjît hettel nemletu fî cuhriha letusalli ala muallimin nasil xeyr. Hetta el-hûtu fil-behr. Xwedê Teala hemî tişta dê bo însanî musexxer ketin, wextê di mabeyna te û Xwedê te ya dirist bîtin. Lewa gelî xişk û bira, însan îtîcahê xwe dirist biket. Gelek cara eke em çîne sefrekî an li erdekî, ewil tişt dê telefona xwe îniye der, dê bewsala xwe de derexî ka îtîcahê qiblê li kî dê ye da nivêja xwe bikem. Weyan we nîne, em hemî we dikeyn wextê çîne erda. Bewsala dilê te berê wê li kî dê ye. Ticaha wê li kîrê ye? Ticaha wê diguhire berev Xwedê ve. Çawa tu di nivêjê de berev qiblê ve dikey, bila dilê te jî berev Xwedê ve Teala ve biçîtin. Îticaha wê biguhire. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere însan. Bi van menaya têbigihîtin, bi vî hestî biçîte ew tiştê Xwedê Teala gotiye me. Lewa Xwedê Teala bi feînema tuwellu wucuhekum fethemme wechullah. Îttîcahê dilê xwe berev Xwedê xwe ve be, berev dinyayê ve bes e. Berev xweşî û lezzetê dinyayê de bes e, berev Xwedê Teala ve çiku em hemî dê berev wî veçîn. Lewa gelî xişk û bira dîmahîkê de bes evî tiştî bide. Wextî însan bi Xwedê Teala ve girê de dinya xir ber dilê mirovî dibîte çi ne. İbn Umer di hecê de tewaf dikir. Êk ji Melikê Emewiya, ez dibêm Ebdulmelik bin Warma wek ez ê xelet nebim, êk ji wana bû. Ew jî hate hecê, Ebdullahê kurê Umerî dît, gotî êh da evî mirovî bîn metayê xwe ve. Gotê ya ibne Umer, is'elnî. Gotî mihtaciyeka xwe bêje. Gotî wela ez ê cihekî de ez şerm kem. Ji bilî Xwedê Teala pisyara kesekê dîtir bike. Xwe girt heta derketî. Wextê derketî dîv da derket. Gotî Ebne Umer, selnî l'an. Em ê ji derveyî heramî selnî. Gotî em min hacatî dunya em il axire. Gotî ji mihtaciyê dinyayê an yê qiyametê. Gotî ez qiyametê ne destê min dane. Bes dinyayê de ez çim tişta bo te bikem eke te ji tiştê dinyayê de vên. Gotî lem es'elha men yemlukha. Gotî Xwedê ew hemî ew tiştê tu dibêjî yê mulkê Xwedê te. Ez wê rê de min daxwaz ji wî nekir ku ew tiştê dinyayê bide te min. Fekeyfe es'elu men la yemlukuha. Ti çi pisyarê heker îlaqet ma beyna te û Xwedê Teala bi quwet ket yêdî tu mihtacî kesekê de bî çunku ew ê li gel te, tengaviyê te, nexweşiyê te, lezzetekê dê de te te û êxte dilê te de ku dinyayê de xirekê de tu neşêyî bi destê xwe ve bînî illa bi wê rêkê de. Lewa gelê xişk û bira gelek geleka fere li gel navê Xwedê Teala bijîn, bi zanîn û bi kar bînîn jiyana xwe de daxweşî û lezzeta îbadetê bînîn. Eqûlu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruhu feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله.